Jadi bila hari dia nak berangkat ni, Jarir dia pegang kuda, dia jalan-jalan, dia pergi depan sekali. Lalu Rasulullah datang. Rasulullah ni kira nak melepaskan mereka lah seolah-olah. Jadi Rasulullah kata, Jarir, bila kamu pergi ke sana, tugas kamu ada 3. Yang pertama, kamu kena runtuhkan bangunan Zilkhilsah dengan runtuhan yang semusnah-musnahnya. Bukan saja runtuhkan bangunan, kalau boleh tapak-tapak di bawah tu cungkil, buang seolah-olah macam tak pernah wujud bangunan tu di situ. Yang kedua, kalau ada orang-orang di sana yang sudi nak masuk Islam, kamu Islamkanlah mereka. Sebab bukan balik terus, kamu kena berjalan. Sebab tujuan terakhir kamu, aku nak suruh cari 2 orang penguasa di sana yang bernama Zilkalak dengan Ziamir. Lepas buat benda Zilkhilsah ni, cari Zilkalak, Ziamir. Tapi untuk sampai tempat mereka tu, kalau tengah-tengah jalan ni ada orang-orang mana-mana kabilah rasa nak terima Islam, kamu Islamkan mereka. Yang nombor 3 sekali, cari Zilkalak, cari Ziamir. Kemudian naiklah kuda kamu, wahai Jarir. Jarir tak mau naik. Jarir tak mau naik. Naik kuda, dia tak mau naik. Pasal apa Rasulullah tanya? Dia kata, ya Rasulullah, aku bukan nak membantah keputusan kamu melantik aku jadi ketua tentera-tentera berkuda. Tapi kamu perasan tak Rasulullah, yang kamu lantik aku ni jadi ketua tentera berkuda, hakikatnya aku sendiri tak pernah naik kuda. Kamu perasan tak, aku sebelum ni ikut perangan kamu pun aku berjalan kaki saja, tak pernah naik kuda. Tiba-tiba kamu lantik aku jadi tentera berkuda, aku tak pernah naik kuda. Sebab tu aku tak naik. Tadi kan aku headek saja di depan. Lalu Rasulullah kata, naik Jarir. Bila Jarir naik, Rasulullah tepuk dada Jarir 3 kali. Rasulullah doakan, Allahumma sabbithu waj'alhu hadiyan wa mahdiyyan. Ya Allah, kamu tetapkanlah keadaan Jarir seolah-olah bila dia naik kuda ni jangan jatuh. Waj'alhu hadiyan. Jadikanlah dia ini Jarir seorang yang memberi petunjuk kepada orang lain, wa mahdiyan, dan dia sentiasa berada dalam petunjuk. Jadi bila Jarir tak berlepas tu, diceritakan daripada Madinah sampailah ke Yaman, punggung dia langsung tak bersentuh dengan pelana. Seolah-olah dia menunggang sambil berdiri, cekak tak cekak doa tadi. Padahal tak pernah naik kuda. Tapi sahabat-sahabat Ahmad cerita dia tak pernah pun letak punggung atas pelana tu. Dia berdiri macam penunggang-penunggang kuda di step Mongolia tu, cekak-cekak tu. Maksudnya degup-degup lagu tu je. Lepas Rasulullah wafat pun begitulah sifat dia walaupun dia tak pernah naik kuda. Jadi bila sampai di Zilkhilsah, bayangkan kita bertolak tempat kita 150 orang. Negara orang, Sungai Rusa saja lebih 150 orang. Beribu-ribu. Nak lawan 150 orang main, tapi seorang pun tak berani. Maksudnya di depan mata mereka lah dirobohkan Zilkhilsah. Dicabut semua unjang-unjang dia, tiang-tiang dia, sampai tak pernah wujud pun seolah-olah Zilkhilsah di tempat tersebut. Lalu bila sampai begitu, dia pun meneruskan perjalanan, carilah tengah-tengah jalan ni ada orang nak masuk Islam ke tak mau masuk Islam. Tapi bila nak sampai dekat tempat Zilkalak dengan Ziamir ni, di tengah jalan tu ada seorang gangster. Dia duduk menyengging, dia pegang anak panah dia duduk pedai atas pohon. Dia seorang saja. Hak dia nak jalan ni 150 ni nak main, tapi dia seorang dia duduk pedai anak panah dekat pohon. Dia kata, aku telah bersumpah dengan anak panah ini, aku tidak akan berganjak daripada tempat aku kecuali aku musnahkan pasukan ini. Oh, hebat ya. Dia seorang, dia kata aku tak akan berganjak dari tempat ini kecuali setelah aku musnahkan pasukan ini. Pasukan Jarir tadilah. Lalu Jarir pun turun. Dengan lembut Jarir kata apa? Jarir kata, wahai orang yang telah bersumpah dengan anak panah dia, sesungguhnya aku ini adalah salah seorang daripada utusan Allah dan utusan Rasulnya. Dan kalau aku mau, sekarang aku boleh penggal leher kamu, kalau aku mau. Tapi aku tak mau demikian. Aku minta kamu, harus kamu mengucapkan Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau kamu tak ucapkan ini sekarang, lani juga aku takik kepala kamu. Hak hebat tadi nak bunuh 150, akhirnya bertukar jadi takut. Dengan sebab takutlah sepatut ucap syahadah la ilaha illallah. Kalau saya translate dalam bahasa Melayu, dia bunyi lagu ni. Orang mengucap syahadah sambil takut.
Tidak ada yang Tuhan kecuali diri dia sendiri, tidak bersekutu dan menyekutukan orang lain. Makna dia jadi lagu tu. Maksudnya anda boleh bayangkan orang mengucap syahadat sambil perasaan takut. Tidak ada yang Tuhan kecuali diri dia sendiri, dan dia tidak bersekutu dan menyekutukan. Ayat berbelit tak betul lah. Okey, sekarang bila dia dah takut, dia masuk Islam, jari lepaskan. Jadi bila hari dia nak berangkat ni, jari dia pegang kuda, dia jalan-jalan, dia pergi depan sekali. Lalu Rasulullah datang. Rasulullah ni kira nak melepaskan mereka lah seolah-olah. Jadi Rasulullah kata, Jarir, bila kamu pergi ke sana, tugas kamu ada 3. Yang pertama, kamu kena runtuhkan bangunan Zilkhilsah dengan runtuhan yang semusnah-musnahnya. Bukan saja runtuhkan bangunan, kalau boleh tapak-tapak di bawah tu cungkil, buang seolah-olah macam tak pernah wujud bangunan tu di situ. Yang kedua, kalau ada orang-orang di sana yang sudi nak masuk Islam, kamu Islamkanlah mereka. Sebab bukan balik terus, kamu kena berjalan. Sebab tujuan terakhir kamu, aku nak suruh cari 2 orang penguasa di sana yang bernama Zilkalak dengan Zi'amir. Lepas buat benda Zilkhilsah ni, cari Zilkalak, Zi'amir. Tapi untuk sampai tempat mereka tu, kalau tengah-tengah jalan ni ada orang-orang mana-mana kabilah rasa nak terima Islam, kamu Islamkan mereka. Yang nombor 3 sekali, cari Zilkalak, cari Zi'amir. Kemudian naiklah kuda kamu, wahai Jarir. Jarir tak mau naik. Jarir tak mau naik. Naik kuda, dia tak mau naik. Pasal apa Rasulullah tanya? Dia kata, ya Rasulullah, aku bukan nak membantah keputusan kamu melantik aku jadi ketua tentera-tentera berkuda. Tapi kamu perasan tak Rasulullah, yang kamu lantik aku ni jadi ketua tentera berkuda, hakikatnya aku sendiri tak pernah naik kuda. Kamu perasan tak, aku sebelum ni ikut perang dengan kamu pun aku berjalan kaki saja, tak pernah naik kuda. Tiba-tiba kamu lantik aku jadi tentera berkuda, aku tak pernah naik kuda. Sebab tu aku tak naik. Tadi kan aku headek saja di depan. Lalu Rasulullah kata, naik Jarir. Bila Jarir naik, Rasulullah tepuk dada Jarir 3 kali. Rasulullah doakan, Allahumma sabbithu waj'alhu hadiyan wa mahdiyan. Ya Allah, kamu tetapkanlah keadaan Jarir seolah-olah bila dia naik kuda ni jangan jatuh. Waj'alhu hadiyan. Jadikanlah dia ini Jarir seorang yang memberi petunjuk kepada orang lain, wa mahdiyan, dan dia sentiasa berada dalam petunjuk. Jadi bila Jarir tak berlepas tu, diceritakan daripada Madinah sampailah ke Yaman, punggung dia langsung tak bersentuh dengan pelana. Seolah-olah dia menunggang sambil berdiri. Cekak tak cekak doa tadi. Padahal tak pernah naik kuda. Tapi sahabat-sahabat Ahmad cerita, dia tak pernah pun letak punggung atas pelana tu. Dia berdiri macam penunggang-penunggang kuda di step Mongolia tu, cekak-cekak tu. Maksudnya degup-degup lagu tu je. Lepas Rasulullah wafat pun begitulah sifat dia, walaupun dia tak pernah naik kuda. Jadi bila sampai di Zilkhilsah, bayangkan kita bertolak tempat kita 150 orang. Negara orang, Sungai Rosa saja lebih 150 orang, beribu-ribu. Nak lawan 150 orang main, tapi seorang pun tak berani. Maksudnya di depan mata mereka lah dirobohkan Zilkhilsah. Dicabut semua unjang-unjang dia, tiang-tiang dia, sampai tak pernah wujud pun seolah-olah Zilkhilsah di tempat tersebut. Lalu bila sampai begitu, dia pun meneruskan perjalanan, carilah tengah-tengah jalan ni ada orang nak masuk Islam ke tak mau masuk Islam. Tapi bila nak sampai dekat tempat Zilkalak dengan Zi'amir ni, di tengah jalan tu ada seorang gangster. Dia duduk menyengging, dia pegang anak panah dia duduk pedai atas pohon. Dia seorang saja. Hak dia nak jalan ni 150 ni nak main, tapi dia seorang dia duduk pedai anak panah dekat pohon. Dia kata, aku telah bersumpah dengan anak panah ini, aku tidak akan berganjak daripada tempat aku kecuali aku musnahkan pasukan ini. Oh, hebat ya. Dia seorang tu, dia kata aku tak akan berganjak dari tempat ini kecuali setelah aku musnahkan pasukan ini. Pasukan Jarir tadilah. Lalu Jarir pun turun. Dengan lembut Jarir kata apa? Jarir kata, wahai orang yang telah bersumpah dengan anak panah dia, sesungguhnya aku ini adalah salah seorang daripada utusan Allah dan utusan Rasulnya. Dan kalau aku mau, sekarang aku boleh penggal leher kamu. Kalau aku mau.
Tapi aku tak mau demikian. Aku minta kamu, harus kamu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau kamu tak ucapkan ini sekarang, lani juga aku takik kepala kamu. Hak hebat tadi nak bunuh 150, akhirnya bertukar jadi takut. Dengan sebab takutlah sepatut ucap syahadah la ilaha illallah. Kalau saya translate dalam bahasa Melayu, dia bunyi lagu ni. Orang mengucap syahadah sambil takut. Tidak ada yang Tuhan kecuali diri dia sendiri, tidak bersekutu dan menyekutukan orang lain. Makna dia jadi lagu tu. Maksudnya anda boleh bayangkan orang mengucap syahadat sambil perasaan takut. Tidak ada yang Tuhan kecuali diri dia sendiri, dan dia tidak bersekutu dan menyekutukan. Ayat berbelit tak betul lah. Okey, sekarang bila dia dah takut, dia masuk Islam, jari lepaskan.